Багъалы джамагъат, бюгюн хутбабыз да, иншаАллаху Таала, хаджны юсюнден сайланнганды, иншаАллах. Нек десенг, хаджны заманы джетиб келгени себебли, хаджгъа къуралыугъа аз заман къалгъаны себебли, къагъытны башны берирге излеген сагъатда бериб болмаса, заман кеч боллугъу себебли, энтда бир кере муну юсюнден Рамазан айгъа киргинчи бизге эсгертиу этейик деб, иншаАллаху Таала. Мындан ары, Аллах айтса, Рамазан айны ичинде, Рамазан айны бла байламлы барлыкъды хутбаларыбыз. Сыйлы, хурметли джамагъат, эй Аллахны муслиман къуллары, Аллахны сайлагъан къуллары, Аллахха кеслерин берген, бойсуннган къулла, къоркъугъуз андан, эмда Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны суннасын тутугъуз. Нек десегиз, бу дунияда, ахыратда да адамны джетишими, махтауу да ала блады. Билигиз, Аллахны буйругъуна бойсунуб, ашыгъыб хадж къылгъаныгъыз да, Аллахдан къоркъмакълыкъны, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны суннасын тутууну кёргюзген затладанды. Хакъды, хадж къылыу гюнахланы кечдириудю, дараджаны кёлтюрюудю, дунияланы иесини разылыгъына джетишдириудю, иншаАллаху Таала. Файгъамбарыбыз алейхиссалату вассалам айтхан кибик, قال النبي صلى الله عليه وسلم: والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Айыбсыз, орну бла толу тыйыншлы къылыннган хаджны, дейди, саугъасы джандетден башха зат джокъ, дейди. Аны саугъасы джандетди, дейди Аллаху Таала. Уллу затды, дейди. Адамны не тырмашыуу да, не дыгаласы да ол джандетге элтген зат, джолда барыб, джандетге бир киралсам деб, муслиман адамны иннети, дыгаласы болуб да, айыбсыз этилиннген, толу орну бла тыйыншлы тыннган хаджны саугъасы джандетди, дегенди Файгъамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Дин ахлуланы эслери ол сыйлы джерлеге бёлюнюбдю хаманда, джюреклери ары барыргъа талпыгъанлай турады. Аллахны эм Файгъамбарны саллаллаху алейхи ва саллам эм бек сюйген джерлери Аллахны юйю деб айтылыннган сыйлы Мекка, Сафа бла Марва, Мина бла Муздалифа, Джамарат эмда Арафат болгъан, Аллах кеси сайлагъан джерди. Хадж къылыннган, бютеу файгъамбарланы аякъ ызлары къалгъан, саулай дуниягъа исламны нюрю джайылгъан джерди алайы, джамагъат. Аллахха къуллукъ этерге деб джер юсюнде ишленнген биринчи юйге адамланы джюреклери тартханлай турады. Муслиман иманы болгъан адамны джюреги ол затха тартыб турурча, Аллаху Таала аллай сезим, аллай сюйюм салгъанды хар бир муъмин адамны джюрегине. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Аллаху Субханаху ва Таала айтады: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. Кертиди, адам улугъа Аллахха къуллукъ этер ючюн джер юсюнде эм биринчи салыннган, ишленнген юй ол Кябады, Мекка шахарда. Ол берекетлиди, дунияны башына тюз джолду. Ол юйде уа ойлашхан адамлагъа ачыкъ белгиле бардыла, дейди. Макъаму Ибрахим, Ибрахим алейхиссаламны Аллахха къуллукъ этерге сирелген джери, дейди. Ары кирген къоркъуусуз болады. Ары барыргъа къолларындан келгенлеге ол юйге, Кябагъа барыб, хадж къылыргъа борч этгенди Аллаху Субханаху ва Таала. Биреу ийнанмаса уа хадж, алай демеклик, хадж къылыу борч болгъанына, Аллах байды, кеси джаратхан къулларындан джукъ керекли тюйюлдю, кишиден джукъ излемейди. Биреу аны фарызлыгъын къабыл этмей эсе, ийнанмай эсе, ол не керек зат тюлдю дей эсе, Аллаху Таала аны заты керекли да тюлдю, дейди. Аллаху Таала кеси джаратхан къуллары керекли тюлдю. Къулла Аллаху Таала кереклидиле хар заманда да. Аллахха керти ийнаннганла хаджиликге баргъанланы арасында болургъа дыгалас этедиле. Ибрахим файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны чакъырыууна джууаб эте: وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق, дейди Аллаху Таала. Ибрахим алейхиссаламгъа буйрукъ берген эди: «Эй Ибрахим, хадж къылыуну борчлугъун адамлагъа джетдир, баямла, хапар айт», — деб. Ала сеннге ёзенледен, тюзледен, узакъ джолладан, джаяу да, арыгъан, тозугъан арыкъ улоула бла да келирле, дейди Аллаху Таала. Ол затха илешиб, сюйюб, тырмашыб, тартыб, дейди. Адамланы джюреклери Аллахны юйюне келирге талпырла, ала анда къоркъуусуз болурла, джанларына рахатлыкъ келир. Ма юйню, Кябаны биз адамлагъа къысылыр джер, ышаннгылы джер этгенбиз, дейди Аллаху Таала. Ибн Касир, тафсирчи алим, бу аятны ачыкълай, былай айтады: Ол аны адамлагъа къысылыр джер этгенди, алай демек, адамланы джанлары анга тансыкъ болгъанлай, анга тартханлай турлукъду. Хар джыл сайын келиб турсала да, хар джыл сайын барыб турса да, адамны кёресиз, ары тартханы тохтамайды. Аллахны сюйген къулуна Ибрахимни, алейхиссаламны, дууасы къабыл этилиннген, тиленнген аллай, анга джууаб къайтарылыннган затды ол, дейди. Аллаху Таала, Ибрахим алейхиссалам Аллахдан тилек этгенди ол джерге, джамагъат. Ол джерге Аллаху Тааладан тилек этгенди. Бир къауум адамланы джюреклери анга сюймекликден толугъанлай турадыла. Муслиман адамланы, иманлары болгъан адамланы джюреклери ол сыйлы затха тартханлай турадыла. Сен бир билге эдинг, дейди, хаджны не болгъанын. Хадж ол Аллах борч этген сыйлы къуллукъду анга хисабы болгъан адамгъа, хисабы болгъан адамгъа борчду бу, джамагъат. Алай а Аллаху Таала хисабы болмагъан, къарыуундан келмеген адамгъа борч этмегенди. Ары барыргъа къолларындан келгенлеге, ол юйге, Кябагъа барыб хадж къылырча, Аллаху Таала исламны беш фарызыны бирин этиб байлагъанды. Биреу ийнанмаса уа, биягъында айтханыбызча, Аллах байды, аны керекли джери джокъду. Исламны борчларыны бириди, Аллахны келечиси алейхиссалам айтхан кибик: «بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان». Ислам беш багъананы юсюнде турады, дейди. Шахадатны айтыб бегитмекликди бири. Шахадатны айтыб аузунг бла, эм да джюрегинг бла анга ийнаныб, анда бегимеклик. Бир Аллахдан башха Аллах болмагъанына, къуллукъ тыйыншлы бир Аллах кеси болмаса, бир зат да болмагъанына, Мухаммад алейхиссалату уассалам да Аллахны келечиси болгъанына, бир Аллахны кесинден сора, джамагъат, не тюрлю да башха Аллахны сыфатын берирге бир затха да эркинлик джокъду. Аллаху Таала болдураллыкъ затны болдураллыкъ бир зат да джокъду. Ол себебден муслиман адамны эм биринчи муслиманлыгъын бегитген ма бу Аллахха, бир Аллахха бегимеклигиди, таухидиди, таухидде бегимеклиги. Эм да Файгъамбар алейхиссалату уассалам Аллахны хакъ келечиси болгъанына айтыб, бегиб, анда тохтамакълыкъ. Шахадатны бирин айтыб, бирин къабыл этмесе, аны шахадат айтмакълыгъы къабыл тюлдю. Аллахха ийнанама дегенле барла. Файгъамбар алейхиссалам бизнича адам деб къойгъанланы эшитиб къоюучанбыз. Ол бек уллу джангылышды, джахилликди. Амма анга ол зат ачыкъланыб, ачыкъ хакъ анга ауаз айтылыныб, билген адам анга хар далилин да келтириб, аны юсюнден ауаз айтхандан сора да ол ийнанмакълыгъын тюрлендирмесе, ол адам муслиман адам тюлдю, ол имандан чыкъгъан адамды. Аллах бла сакъланайыкъ, джамагъат. Андан сора беш уахты намазны байлайды Аллаху Таала. Бу затны къабыл этгенден сора адамгъа беш кюнюнде намазы фарыз болады. Аллах рызкъы, мюлк берген эсе, зекятын Аллаху Таала борч этеди. Эм да хаджгъа бармакълыкъны, эм да Рамазан айны оразасын тутмакълыкъны, ислам динни ма бу бешисинден ким бирин айры эте эсе, керек тюлдю дей эсе, Аллах бла сакъланайыкъ, джамагъат, ол къалгъан затланы этеме дей эсе да, муслиманлыгъындан айырылгъан этеди, Аллах кеси сакъласын. Ары барыб айланмайын, мында къайдам ол ишни этсе, бу ишни этсе деб сёлешиб да къоягъан этебиз, былай джахилликден. Хаджны борчлугъун аллыкъ тюлдю. Игиди, сууаб ишле этген. Алай а хаджны борчлугъун бойнунгдан аллыкъ тюлдю, мадарынг бола тургъанлайына хаджгъа бармасанг, джамагъат. Хадж адамны джашауунда эм уллу, эм магъаналы джолоучулугъуду, джамагъат. Ол андан, анасындан джангы туугъанча гюнахсыз болуб къайтады. Айыбсыз этилиннген хаджилик джашауун джангы акъ къагъытда джангыдан башлайды. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам аны юсюнден айтханды: «من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه», — дейди. Ким хадж къылгъан эсе, дейди, Аллах ючюн деб бир терс, гюнахлы зат этмейин, гюнахларындан тазаланып, анасындан туугъан кюндеча болуп къайтыр деп, Бухариде келген сахих хадисде Файгъамбарыбыз алейхиссалам айтхан этеди. Мундан уллу саугъа не зат болургъа боллукъду муслиман адамгъа, сыйлы джамагъат? Багъалы къарнашла, хаджилик къылыуну ашхылыкъларын тизип тебресек, кёп заман аллыкъды. Ёзге оюм эте билген адамгъа Файгъамбар алейхиссаламны бу сёзлерин айтып къойсакъ да джетерикди. Хадж ючюн бериллик саугъа ол джандетди деп. Хакъ джюреги бла Аллах ючюн деп, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны суннасындан таймайын къылыннган хаджиликни юсюнден барады былайда сёз. Ансынга хаджи деп айтылса болду да меннге деп баргъан джахилликден Аллах сакъласын бизни барыбызны да, джамагъат. Ол бек джангылычды, уллу ашхылыкъладан да къуру къалдырлыкъды. Ары барыргъа къолларындан келгенлеге, ол юйге, Кябагъа барып хадж къылыргъа Аллах борч этеди. Биреу ийнанмаса, Аллах бла сакъланайыкъ, джамагъат. Энтда да бу аятны къайтарып айтады. Ийнанмаса, иши бары да оюлду. Бу аятда Аллах мадар болгъан адамгъа хадж къылыуну, мадар болгъан адамгъа деп айтады. Мадары болгъан деген сёзде эки затны юсюндедиле. Ол джолоучулукъгъа къарыуу джетерча бир саулугъу болургъа керекди. Хаджгъа керекли чакълы бир ачхасы болургъа керекди. Аллай мадарлары болмагъаннга Аллаху Таала борч салмайды. Хадж бармакълыкъ ол мадарлары джокъ эсе, борч тюлдю. Ачха хисабы джокъ эсе, борчха-къарчха кирип, къыйналыргъа да керек болмайды, хаджгъа барайым деп. Мадары, болуму бар эсе уа, хаджиликге барыуну келир джылгъа созуп, болджал салып турургъа эркинлик джокъду. Тиширыуланы юсюнден айтхан сагъатда уа ол эки затдан сора да къошакъ излем салынады. Ол да не затды десек, хаджиликге барыу тиширыугъа борч болур ючюн, аны биргесине джууукъ эр киши адамы, баш иеси болсун, къарнашы болсун, атасы болсун, джашы болсун, алай демеклик, аны махрамы, эт адамы биргесинде болургъа керек болады. Аны, ол анга юйленирге Аллах эркинлик бермеген, харам этген эт адамы аны биргесине нёгерлик этерге керек болгъан этеди. Бусагъатда айтылгъан затлагъа, излемлеге келишген адамны хаджиликге бармазча чуруму къалмайды. Ол себепден намазын заманында къылмай оздуруп ийгенчады аны халы. Джамагъат, намазы джетип тургъанлай намазын къылмай къойгъанчады, дейди, аны халы, мадары бары да бола тургъанлайына, хо-хо да этерме, хо-хо да ол джумушларымы тындырайым, хо-хо да былай этейим, хо-хо энтда джашма, бир-эки айланайым да, андан сора барырма. Быллай-быллай иннетле бла джашаргъа Аллаху Тагъала да эркинлик бермейди. Бу ислам динде, джамагъат, уллу борчу бойнунда, мадары бола тургъанлай, ол адам ёлюп кетип къалса, ол борч бойнунда къалып кетген этеди. Мадары болмагъанлай кетип къалса, анга борч соруллукъ тюлдю. Ибн Касирден келеди, Умар ибн аль-Хаттаб радияллаху анхуну айтханы: хаджилик къылып келирге мадары бола тургъанлай бармай къалса, башхасы джокъду, ол чууутлу неда христианлы болуму ол халили ёледи, дейди. Ол халили ёлюп кетсе, дейди. Алай демеклиги, джамагъат, бу ислам динден тышында кетеди деген магъананы ангылатады. Алайды да, багъалы къарнашла, бу ашхы къуллукъну себеби бла сизни Аллах уллу, гитче гюнахладан да тазаларгъа, къуллукъну баджарыргъа, джашауугъузну тюрлендирип, нюрлендирип къояргъа ашхылыкъгъа чакъырады да, ол ашхылыкъдан къуру къалгъандан Аллах сакъласын хар бир муслиманны да. Кёп ашхылыкъла, анангдан туугъанча болургъа Аллах себеп берген эсе, рысхы, мюлк да берген эсе, саулукъ да берген эсе, къуру Аллахха шукур этер ючюннге огъунакъгъа бу затны артха атмазгъа керекди, сыйлы джамагъат. Аны айтханыбыз, мадары, хисабы бола тургъанлай созуп тургъан адамла бар эсе, бу ишни тамблагъа къоймагъыз. Заман аз къалгъанды быйыл хаджиликге. Джолгъа чыгъаргъа кесигизни джаздырып, ачхасын-бачхасын тёлеп, март айны ортасындан кечге къалмазгъа керекди. Бир затны эсигизде тутугъуз: хаджиликге неда умрагъа барыу адамгъа джарлылыкъ келтирмейди. Аны джарлылыкъдан сакълайды, гюнахладан да тыяды. Аны юсюнден Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан этгенди: «Фарыз хаджилик бла умраны кёзюулю этигиз, — дейди. — Аланы бир-бири ызындан къылыгъыз, — дейди. — Ала джарлылыкъны эмда гюнахланы кери атадыла, тазалайдыла, гюрбеджиде кёрюк, темирни, алтынны, кюмюшню кёмюр кюлден, шлакдан сакълагъан кибик», — дейди. Хакъ джюрегинг бла ариу халда къылыннган хаджилигинг ючюн джандет болмаса, башха тюрлю саугъа джокъду. Ол себебден, сыйлы джамагъат, Аллах ючюннге, къайдан мадарынг бар эсе, бюгюн этсенг, джарлы болуб къалама деб къоркъма, Аллаху Тагъала сеннге, иншааллах, ол затны толтурургъа сёз берген этеди. Аллах ючюннге джойгъан затынг, ол сеннге къайтмайын къаллыкъ тюлдю дунияда, ахыратда да, иншааллаху Тагъала. Аллах насыб этсин барыбызгъа да, джамагъат, Аллаху Тагъала излеген затда сансызлыкъ, ол уллу джангылышды, уллу джахилликди. Аллаху Тагъала кеси мадар бермегеннге да альхамдулиллах, джамагъат. Аны ючюннге сынаргъа, джюреги къыйналыргъа, неме этерге керек тюлдю. Аллаху Тагъала сеннге ол затны бермеген эсе, Аллаху Тагъала сенден аны дауларыкъ тюлдю къыямат кюн, иншааллаху Тагъала. Аллахха къолунгдан келгенича къуллугъунгу эт, къолунгдан келгенича халал къыйынынг бла джаша. Огъай, мен да, биреу хаджгъа барады да, мен да хаджгъа бармай боллукъ тюлме деб, харам ырысхыгъа кириб, чабыб, урлаб, алдаб, тырнаб баргъанынгдан хайыр, къой хата алыб къайтыргъа боллукъса. Ол себебден Аллаху Тагъала берген джолда Аллахха таза къуллукъ этиб, иннетинги тюз этиб, къолунгдан келгенин этиб, дыгалас этиб, Аллахдан кёб тилек тилеб турсанг, Аллаху Тагъала болмаучуланы болдуруучу Аллахды, болмагъан затланы болдуруучу Аллахды. Къолундан келликди сеннге кёб тюрлю себеблени берирге да. Аллах насыб этсин, джамагъат, хар барыбызгъа да. Аллаху Тагъала сайлагъан, сюйген къулларыны тизиминден айырмасын. التوبة والندم من الذنب كما لا ذنب له. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة.